Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yie se Ziouv ganh nyei, yie haiz Ziouv nyei qiex, mbuox yie gorngv ninh gengh hnamv yie. Yie Ziouv oix bun yie nyei sienx fim camv faaux, aengx gauh nitv fatv yie nyei Ziouv. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv yie nyei Ziouv, taux ziepc nzaangc jaax daaih nyei dorngx. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv ceix fuqv yie nyei Ziouv, dongh liouh nziaamv taux daaih weic yie. Tov fiou nzengc yie maah! Weic haih fu-sux Ziouv, tov bun meih nyei qaqv tengx yie, bun yie nyei lingh wuonh haih maaih lamh hnamv dorngx, yaac bungx hnyouv yietc zungv yiem Ziouv. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv yie nyei Ziouv, taux ziepc nzaangc jaax daaih nyei dorngx. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv ceix fuqv yie nyei Ziouv, dongh liouh nziaamv taux daaih weic yie. Haaix zanc yie gueic njiec daux gaux taux meih Ziouv, yie buangh hnyouv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Weic zuqc meih se hnangv yie nyei kuv gorx-youz, zanc-zanc caux jienv yie gorngv waac. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv yie nyei Ziouv, taux ziepc nzaangc jaax daaih nyei dorngx. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv ceix fuqv yie nyei Ziouv, dongh liouh nziaamv taux daaih weic yie. Ziouv Yesu se dongh yie hnamv jiex, gauh camv maengc caux yie gorx-youz. Tov bun yie yiem nitv jienv Njoux Ziouv, tov gan jienv taux yie jiex seix. Tov yiem fatv Ziouv Yesu, tov yiem fatv Ziouv Yesu. Yie maengc yietc se yiem naaiv baamh gen, yie tov yangh nitv Ziouv Yesu. Maaih oix douc baamh gen nyei njien-youh, fai douc maiv mengh dauh mengh hlo. Maaih gunv buangv kouv yie yaac a'hneiv, oix caux Ziouv juangc siou kouv naanc. Tov yiem fatv Ziouv Yesu, tov yiem fatv Ziouv Yesu. Maaih gunv buangv kouv naanc ndongc haaix camv, yie tov yiem nitv Ziouv Yesu. Maaih kuonx naanc hnyouv Ziouv gamh nziex haic, tov Ziouv ken jienv yie nyei buoz. Dongh tin-dorngh gaengh nqoi jienv zipv yie, tov bun yie mingh nitv jienv Ziouv. Tov yiem fatv Ziouv Yesu, tov yiem fatv Ziouv Yesu. Dongh tin-dorngh buoz gaengh nqoi wuov zanc, yie tov yiem Ziouv Yesu. Yie haiz Ziouv Yesu gorngv, meih gengh zien-zien mauv haic, haaix qaqv maiv gauh ganh daaih, lorz yie maiv dungx tuix bouc. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zaengc, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. Yie zien-zien duqv buonc nyei, kungx Ziouv ganh maaih hatc maaz, butv baengc Ziouv tengx zorc longx, hnyouv ngaengc Ziouv bun mauv njiec. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zaengc, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. Haaix zanc mingh taux tin-dorngh, gueic njiec Ziouv nyei nza'hmien, yie ceng Njoux Ziouv Yesu, laengz weic yie siev maengc daaih. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zaengc, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. Nor mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux. O yie mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm yaac aengx tengx jienv yie mbuo yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz jiu-baang doic yietc zungv nzuonx daaih gapv zunv, gapv jienv yiem naaiv, juangc jienv yiem naaiv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv yiem naaiv ceng Ziouv. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo ih hnoi mouz dauh jorm jienv hnyouv zoux Ziouv nyei gong, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, tengx yie mbuo maaih qaqv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Zanc yie mbuo yiem naaiv zoux liuz, mv kang liuz, deix daanh deix aanx ninh mbuo mingh jiex ndoqv, maaih deix ninh mbuo siang-sienx nyei mienh, ninh mbuo jiex wuonh mingh leiz. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo ih hnoi maiv gunv yiem naaiv ceng fai mingh taux huaav ndoqv ceng fai, tov Ziouv tengx jienv yie mbuo dauh dauh juangc jienv hnyouv nyei hnamv Ziouv Tin-Hungh, zoux Ziouv nyei gong, yaac goux jienv yie mbuo nyei jauv mingh nzuonx baengh orn. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo yiem naaiv nyei ziangh hoc yaac tov Ziouv goux jienv yie mbuo, yaac tengx jienv yie mbuo, tengx jienv Ziouv nyei bou Yauh Sing, bun ninh maaih qaqv nyei zunh doz, bun yie mbuo muangx dorh yie mbuo lingh wuonh haih loz yiem Ziouv Tin-Hungh. Dorh ziqc Ziouv oc. Zanc yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Ndaangc mbuo baaux fongc horc nyei nzung mbuo oix longc qangx daaih porv mengh deix mbuo weic haaix nyungc mbuo fongc horc bun Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou njaaux gorngv mbuo fongc horc bun Tin-Hungh se mbuo lengc jeiv nyei mbuo genv daaih mbuo fongc horc bun Tin-Hungh weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo bun zinh nyaanh, mbuo bun ziangh hoc, mbuo bun mbuo ziangh maengc bun Tin-Hungh se weic biux mengh gorngv taux mbuo maaih hnyouv oix bun Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Se hnangv nor, naaiv se bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv gaengh sienx nyei yaac mv zeiz heuc mbuo bun weic zuqc naaiv se dongh mbuo yiem naaiv jiu-baang sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx weic mbuo zorqv daaih genv bun Tin-Hungh. Se gorngv mengh deix dien bun mbuo zungv oc. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, a'hneiv zorqv yietc zungv fungx nzengc, weic zuqc yie hnamv ninh, cingx kaux ninh, yietc seix yiem ninh nyei nza'hmien. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, fungx yie nyei sin caux yie hnyouv, bun yie hnamv mienh hnangv Ziouv hnamv nor, yiem yie nyei hnyouv liouh cuotv daaih. Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh nyei Ziouv bun yie mbuo maaih qangx haih nongc deix zungv zinh nyaanh daaih fongc horc bun Ziouv, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih. Yie mbuo maaih ziangh hoc haih zoux gong, haih lorz deix zungv zinh nyaanh se weic Ziouv nyei en, weic Ziouv nyei qaqv meih bun yie mbuo hnangv. Yie mbuo oix dorh deix zungv daaih bun fongc horc bun Ziouv weic oix zoux Ziouv nyei gong, dongh qiemx zuqc nyei yiem naaiv jiu-baang liuc leiz nyei yietc zungv, yaac tengx haengh douh, tengx ziex nyungc nyei weic bun Ziouv nyei mbuox haih gormx naaiv lungh ndiev. Tov Ziouv dorh mv deix zinh nyaanh daaih nongc horpc Ziouv nyei za'eix weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc wuov nyungc. Laengz zingh nyei Ziouv, zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih ndorm nyei hoc-dauh daux gaux nyei mouz deic, the book of Luke, chapter 11, verse 1 to 13. Lugaa Sou 11 zaang da'yietv yiemc mingh taux, mbuo doqc camv yiemc nyei, da'yietv yiemc taux 13 yiemc. Buatc nzengc Ging-Sou nor, yiem wuov 1523 wuov minc. Lugaa Sou 11 zaang da'yietv yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Maaih hnoi Yesu yiem norm dorngx daux gaux. Daux gaux liuz, maaih dauh ninh nyei sai-gorx gorngv mbuox ninh, Ziouv aac, tov njaaux yie mbuo daux gaux hnangv Yo^han njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo nor. Yesu ziouc mbuox ninh mbuo, Meih mbuo haaix zanc daux gaux oix zuqc hnangv naaiv nor gorngv, fai naaiv benx nyungc zeiv, daux gaux nyungc zeiv. Zaangc Diex, tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx nyei nyanc hopv. Tov bun yie mbuo yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi nyanc. Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, weic zuqc haaix dauh dorngc yie mbuo, yie mbuo yaac guangc bun ninh mbuo. Maiv dungx bun yie mbuo buangh seix hnyouv nyei sic. Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo, Se gorngv meih mbuo maaih dauh ndamv muonz bienx seix, mingh taux loz-gaeng doic nyei biauv mbuox ninh mbuo, Loz-gaeng aah! Tov gaav buo norm njuov bun yie mbuo oc. Yie maaih dauh loz-biuv doic jiex jauv koqv hoqc taux daaih hitv yie wuov. Yie yaac maiv maaih haaix nyungc bun ninh nyanc. Yiem biauv gu'nyuoz wuov dauh loz-gaeng ziouc dau, Maiv dungx daaih ging ceuv yie. Yie mbuo guon jienv gaengh, hmuangv doic yietc zungv bueix nzengc. Yie maiv haih jiez sin zorqv haaix nyungc bun meih aqv lorqc. Yie mbuox meih mbuo, maiv zeiz laaix daav loz-gaeng doic oix jiez sin zorqv haaix nyungc bun, mv baac weic ninh tov duqv nyouh haic cingx jiez sin zorqv bun ninh qiemx zuqc nyei ga'naaiv. Hnangv naaic yie mbuox meih mbuo, oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Weic zuqc haaix dauh tov ziouc duqv, haaix dauh lorz ziouc buatc, haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Meih mbuo haaix dauh zoux die nyei mienh, dorn tov mbiauz, meih mbuo oix bun naang ninh fai? Dorn tov jaux, meih mbuo oix bun ziepc nyeic ndaangh ninh fai? Meih mbuo ndongc naaic waaic nyei mienh zungv hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv meih mbuo nyei fu'jueiv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex corc gauh oix ceix Singx Lingh bun tov ninh wuov deix mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Zaangc Diex, yie mbuo nyei waac gengh mv gaux haic, weic zuqc Ziouv nyei en-zingh gengh hlo haic yiem taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, ih ndorm yie yiem naaiv se biux mengh gorngv meih zungv nzie jienv yie mbuo, meih zungv goux jienv yie mbuo, meih zungv dorh jienv yie mbuo. Zaangc Diex, mv zeiz za'bouc ih ndorm yie mbuo duqv taux naaiv daaih, weic zuqc Ziouv lengc jeiv liuc leiz ziangx ih hnoi bun yie mbuo oix haiz taux, bun yie mbuo oix hoqc taux gorngv hnangv haaix nor caux Ziouv daux gaux, hnangv haaix nor caux Ziouv gorngv waac, hnangv haaix nor caux Ziouv jiu tong. Zaangc Diex, tov meih njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih caux meih jiu tong. Zaangc Diex, laengz zingh meih. Zaangc Diex, tov meih njaaux yie mbuo hnangv meih sai-gorx tov meih nor, tov njaaux yie mbuo caux meih daux gaux, tov njaaux yie mbuo caux meih gorngv waac. Yie mbuo laengz zingh meih fiev jienv, meih gorngv jienv, njaaux jienv, zoux nyungc zeiv bun yie mbuo, Zaangc Diex. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo yaac zieqv duqv daux gaux nyei qaqv gengh henv haic, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx dingc, se gorngv yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac tov, ei jienv Ziouv nyei za'eix, yie mbuo sienx gorngv daaih gorngv meih haiz hnangv, meih yaac oix dau. Weic zuqc yie mbuo baamh mienh, yie mbuo zoux die nyei mienh, yie mbuo hiuv duqv nyei, Zaangc Diex. Yie mbuo orqv nyei mienh, waaic nyei mienh. Mv baac dongh yie mbuo nyei dorn gengh ziepc zuoqv nyei muangx yie mbuo waac, gan yie mbuo gorngv nyei sic. Ninh mbuo tov nyei haaix nyungc yie mbuo maaih, yie mbuo zungv oix bun nzengc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, meih gengh longx haic nyei Die, dunh yunh nyei Die, meih gauh longx jiex, meih gengh gauh haiz yie mbuo. Yie mbuo hiuv duqv naaic nyei. Zaangc Diex, tov Ziouv haiz yie mbuo nyei waac ih ndorm. Maaih deix ninh mbuo gorngv cuotv, maaih deix mv gorngv cuotv. Ninh mbuo maaih hnyouv maaih ziex nyungc ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei. Ninh mbuo daux gaux caux Ziouv nyei, Zaangc Diex. Tov Ziouv haiz ninh mbuo nyei hnyouv, haiz ninh mbuo hnamv nyei, haiz ninh mbuo gorngv nyei oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv dau ninh mbuo ei Ziouv nyei za'eix, ei Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux orqc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux naaiv norm series oc, gorngv taux gorngv weic haaix nyungc mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo juangc jienv hoqc taux gorngv jiu-baang nyei mouz deic. Liuz mbuo yaac juangc jienv gorngv mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Mbuo yaac juangc jienv hoqc jiex daaih gorngv ziemx wuom nyei leiz nyei mouz deic jiex daaih norm buoqc zaangc. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux gorngv daux gaux nyei mouz deic. Daux gaux mouz deic laaix dorh daaih zunh yietc hnoi naaic gengh mv gaux gorngv mv fungc aqv. Weic zuqc mbuo mv maaih ziangh hoc oc. Ziangh hoc naaic yietc norm zunh nyei ziangh hoc naaic zunh mv haih toux, zunh mv haih gaux nzengc, weic zuqc gengh jangv haic, gengh ndaauv haic gorngv taux caux Tin-Hungh jiu tong nyei jauv. Mv baac mbuo oix juangc jienv hoqc taux, oix juangc jienv mangc taux oc, juangc jienv tov Yesu hnangv sai-gorx mbuo tov Yesu nor, Ziouv aah! Mbuo nyei daux gaux ih hnoi naaic se, Ziouv aah! Tov meih njaaux yie mbuo hnangv nor caux meih gorngv waac. Tov meih njaaux yie mbuo hnangv nor caux meih jiu tong. Tov meih njaaux yie mbuo hnangv nor buoqc zaangc meih ih ndorm. Daux gaux se hnangv mbuo maaih fu'jueiv nor gauh bieqc hnyouv deix. Yie gorngv taux naaiv naaic hnangv nor, mbuo haaix dauh maaih fu'jueiv yiem go nyei oc, jang yie haiz taux nyei maa gorngv ninh nyei sieqv yiem go, sieqv yiem go, dorn yiem go, mbuo maaih ziex dauh maaih hmuangv doic yiem go, maaih diex maac maaih fu'jueiv yiem go, maaih deix mingh doqc sou, maaih deix mingh ziex norm dorngx. Mbuo haaix dauh maaih fu'jueiv yiem go nyei, mbuo haiz hnangv nor, mbuo nyei fu'jueiv yiem go naaic, mbuo haiz hnangv nor, mbuo zoux domh mienh nyei mienh naaic, mbuo maaih fu'jueiv yiem go naaic, mbuo haiz haaix zanc naaic baac, mbuo haiz haaix zanc zanc-zanc oix caux ninh mbuo gorngv jienv waac. Mbuo hnamv jienv gorngv se gorngv ninh mbuo zanc-zanc heuc nzuonx caux mbuo gorngv waac nor, mbuo gengh a'hneiv haic. Heuc nzuonx daaih nor, mbuo mv duqv buatc ninh mbuo, mv baac mbuo hiuv duqv ninh mbuo longx nyei. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv haih hnamv duqv tong nyei fu'jueiv oc, haih zieqv duqv en zingh nyei fu'jueiv naaic, ninh mbuo hnangv nor zoux nyei. Ninh mbuo mv zeiz gorngv zanc-zanc zuqc heuc nzuonx, mv baac lauh lauh ninh mbuo heuc nzuonx naaic gaax ninh mbuo nyei die maac longx nyei fai? Mv daan hnangv, ninh mbuo yaac naaic gaax mbuo nyei die maac longx nyei fai, mv baac ninh mbuo yaac oix bun ninh mbuo die maac gorngv ninh mbuo longx nyei. Liuz nor bun mbuo gauh duqv a'hneiv hnyouv weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo yiem go mbuo mv duqv buatc mv baac ninh mbuo longx nyei. Naaic mbuo maaih nyungc jiu tong aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor maaih nyungc jiu tong naaic, mbuo haih a'hneiv haic. Mv gunv mbuo nyei fu'jueiv yiem haaix, mbuo a'hneiv nyei. Jiu tong naaic caux Zaangc Diex naaic hnangv nor. Mv baac mbuo maaih deix fu'jueiv, mbuo cuotv mingh, mbuo zieqv mv duqv en zingh, yaac mv jangx taux, mv daan gorngv mv hiuv duqv en zingh hnangv, maaih ziex nyungc daaih nyauv ninh mbuo, maaih ziex nyungc daaih baeng ninh mbuo, ninh mbuo cuotv leih go ninh mbuo hmuangv doic mingh, yietc liuz yaac mv heuc nzuonx domh mienh. Domh mienh nyei biauv nzauh taux ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv. Domh mienh kuonx hnyouv taux mv hiuv. Mv baac ninh mbuo zorqv ninh mbuo qiemx zuqc nyaanh nor, ninh mbuo heuc nzuonx hnangv. Dongh nyungc fu'jueiv naaiv mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo hnangv nor hnamv, O, haaix zanc heuc nzuonx hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc, haaix zanc heuc nzuonx naaiv daaih longc nyaanh, longc naaiv longc wuov hnangv. Hnangv nor naaic mbuo zoux domh mienh nyei mienh naaic hnangv haaix nor, mbuo maaih jiu tong caux ninh mbuo nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh benx ninh nyei naamh nyouz naaic jiu tong naaic hnangv nor oc. Hnangv mbuo maaih fu'jueiv mienh naaic mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv zanc-zanc heuc naaic nor, maaih hnoi mv heuc nor mbuo haiz gorngv, O, ih hnoi zoux haaix nyungc orqc? Ninh mbuo heuc daaih nor mbuo haiz a'hneiv gorngv mv fungc aqv. Zorqv ninh mbuo mv heuc nor mbuo haiz kuonx hnyouv nyei. Mv baac mbuo maaih deix fu'jueiv naaic ninh mbuo dangh mv heuc, gorngv ninh mbuo benx mbuo nyei nziaamv-fei, mbuo yungz daaih, mbuo dorh hlo daaih, ninh mbuo cuotv mingh zieqv mv duqv en zingh. Yietc dangh mv heuc nzuonx, mv baac se gorngv ninh mbuo qiemx zuqc longc nyaanh, ninh mbuo maaih sic nor ninh mbuo daaih heuc nzuonx hnangv. Dongh nyungc fu'jueiv naaic mbuo hnangv nor buatc taux. Maaih camv nyei ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac daaih dongh nyungc mienh. Da'hnangv ninh mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh nor, ninh mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo mv heuc taux Tin-Hungh, mv caux Tin-Hungh gorngv waac, mv caux Zaangc Diex gorngv waac. Mv baac zorqv ninh mbuo haaix zanc caux Tin-Hungh gorngv waac nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo qiemx zuqc, ninh mbuo oix tov, oix bun naaiv bun yie, da'hnangv mbuo nyei fu'jueiv heuc nzuonx nor hnangv. Zoux douc oc, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mienh, da'hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, benx mbuo nyei nziaamv-fei nyei mienh, mv baac weic zuqc mbuo mv maaih jiu tong, mbuo mv maaih gorngv waac, zoux douc haaix jangx zungv mv benx, mbuo zungv mv hiuv duqv mi'aqv. Liemh mv maaih jiu tong weic zuqc mv maaih jiu tong daaih, liemh mbuo mv hiuv duqv. Liemh maaih haaix nyungc mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo zungv oix tengx mi'aqv. Maaih ziex dauh naaic hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh mv baac da'hnangv nor, weic zuqc mbuo mv caux Zaangc Diex jiu tong, mbuo mv nitv fatv ninh, mbuo mv hiuv duqv ninh. Deix baav mbuo tov oc, Zaangc Diex gorngv, da'hnangv mbuo baamh mienh nor, meih qiemx zuqc meih daaih lorz hnangv. Mv qiemx zuqc ni oc meih. Mv baac se gorngv mbuo nyei fu'jueiv mv qiemx zuqc baac die die maa maa haaix zanc heuc jienv mbuo nor, ninh mbuo qiemx zuqc, mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux longx nyei sic, ninh mbuo caux jiu tong naaic, qiemx zuqc naaic mbuo ganh mv maaih, mbuo zorqv zuqc gaav, weic zuqc nyei maengc yie buatc hnangv nor. Ziex nzunc nyei maa mbuo mv maaih, qiemx zuqc hnangv nor nyungc longc, ninh mbuo gaav daaih, dih hnoi maaih daaih jaauv mienh weic div mbuo. Mbuo hiuv duqv nyei mbuo Zaangc Diex mv zuqc hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo nyei Zaangc Diex oc, mbuo maaih nyungc jiu tong naaic, Ging-Sou ninh gorngv ninh haiz mbuo, ninh mangc zorngv mbuo tov Tin-Hungh ei Tin-Hungh za'eix zoux naaic. Mbuo buatc nyei oc, ninh ei jienv. Yiem mbuo nyei maengc mbuo buatc taux daux gaux qaqv. Weic naaiv jienv nyei oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo oix benx haaix nyungc fu'jueiv? Mbuo oix benx haaix nyungc, oix maaih haaix nyungc jiu tong? Mbuo la'kuqv Tin-Hungh fai? Hnangv mbuo nyei fu'jueiv cuotv go daaih la'kuqv mingh, benx mbuo nyei fu'jueiv mv baac zungv haiz taux ninh mbuo fai? Fai ninh mbuo zanc-zanc cau fiem taux mbuo nyei maengc nyei, Daaih, yie mv haih zoux haaix nyungc maah, yie mv haih zoux haaix nyungc lorqc. Ih zanc gox hlo daaih hnangv, mv baac yie jangx taux mbuo nyei en zingh nyei. Yie gorngv mbuox mbuo naaic gaax mbuo longx nyei fai? Hnangv nor naaic mv haih tengx haaix nyungc mbuo mv baac bun mbuo duqv norm orn hnyouv gorngv ninh mbuo zieqv duqv naaic. Sienx Tin-Hungh mienh oc, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, zeix mbuo daaih. Mv daan hnangv, mbuo leih go Tin-Hungh, mv baac ninh aengx bun ninh Dorn Yesu Giduc daaih daic weic mbuo nyei zuiz, zuoqc mbuo nzuonx daaih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv zieqv duqv ninh, mv caux ninh jiu tong. Yie mv hiuv duqv mbuo, mv baac yie hiuv duqv yietc nyungc naaiv oc. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic caux mbuo jaa jiu tong naaic, maaih haaix nyungc mv daan gorngv mbuo jaa hiuv aqv, maaih haaix nyungc mbuo yaac jaa oix tengx. Zaangc Diex fih hnangv nyei oc. Weic naaiv yie oix naaic gaax mbuo oc, ndaangc mbuo jiez gorn doqc, naaic gaax mbuo, meih mbuo zanc-zanc caux Zaangc Diex gorngv waac nyei fai? Mbuo zanc-zanc caux mbuo Zaangc Diex jiu tong nyei fai? Dongh nqa'haav laai jiex nzunc mbuo caux Zaangc Diex ziouc haih gorngv waac. Naaiv mv daan gorngv taux gorngv oc, mbuo caux Zaangc Diex gorngv waac yiem mbuo buoqc zaangc nyei ziangh hoc, yiem mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, yiem mbuo niouv cie ziangh hoc, yiem mbuo bueix njormh nyei ziangh hoc, mv deix naaiv yietc zungv jienv nyei. Mv baac yie gorngv taux naaic dongh lengc jeiv nyei mbuo caux mbuo Zaangc Diex gorngv waac. Yie gorngv mbuox mbuo hnangv nor, fu'jueiv naaic ninh heuc nzuonx daaih gorngv, Ov, die, yie qiemx zuqc zinh nyaanh jienv nyei oc, mbuox mbuo taux mbuo tov nyei jauv. Mv baac die aac, meih longx saah jienv nyei oc. Mv baac ninh gorngv, Die aac, yie mv qiemx zuqc haaix nyungc. Yie yaac longx nyei, yie yaac hiuv duqv mbuo longx nyei, mv baac yie goiv heuc nzuonx daaih caux meih mbuo gorngv waac hnangv. Oix longc deix ziangh hoc caux meih gorngv waac hnangv. Mbuo zoux haaix dauh die nyei mienh mv a'hneiv oc. Maaih dauh dorn gorngv, Die aac, haiz taux die nyei mbuox hnangv fai maa nyei mbuox hnangv, mbuo zoux domh mienh zungv haih a'hneiv gorx, mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor heuc mbuo. Sortv meih aengx jaa aa nor, nor aengx gauh jienv jiex mbuo, Aa, die aac. Nor aengx gauh longx mbuo, mbuo haiz gorngv, mbuo Janx-Meigaa nor gorngv, Daddy, Dad. Gengh haiz gengh bun mbuo gengh zoux die naaic gengh bun ninh mbuo gorngv ninh mbuo kaux mbuo, ninh mbuo bangc mbuo, ninh mbuo maaih jiu tong, ninh mbuo zieqv duqv mbuo naaic dongh haaix dauh. Gengh jienv bun mbuo oc. Weic naaiv ih ndorm mbuo mangc taux buo nyungc mouz deic. Gorngv taux daux gaux jauv. Daux gaux da'yietv mbuo zuqc mangc taux daux gaux nyei mouz deic, zoux haaix nyungc mbuo daux gaux. Da'nyeic nyungc oc, mbuo mangc taux daux gaux nyei nyungc zeiv. Daux gaux naaic mv zeiz zuotc waac, daux gaux naaic mv zeiz nzamc waac, mv baac maaih nyungc zeiv mbuo daux gaux nyei. Liuz mbuo mangc taux daux gaux nyei qaqv da'faam nyungc. Da'yietv nyungc mbuo juangc jienv mangc taux oc, mbuo mangc taux daux gaux nyei mouz deic. Zoux haaix nyungc mbuo daux gaux? Sienx Tin-Hungh mienh, zoux haaix nyungc mbuo caux mbuo Zaangc Diex gorngv waac? Zoux haaix nyungc mbuo caux ninh jiu tong? Naaiv sortv mbuo zoux domh mienh nyei mienh naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Zoux haaix nyungc mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo gorngv waac oc? Naaic mbuo nyei fu'jueiv niaa oc, mbuo zoux ninh domh mienh niaa, m'daaih horpc zuqc jiu tong nyei, hmuangv doic horpc zuqc jiu tong nyei, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh naaic hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, mbuo daux gaux nyei mouz deic naaic, weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo daux gaux naaic mv zeiz gorngv mbuo tov oc. Ging-Sou ninh mbenc gorngv Zaangc Diex aah! Maaih eix leiz gorngv mbuo caux ninh maaih jiu tong weic zuqc ninh benx mbuo nyei Die. M'daaih hnangv mbuo caux mbuo die gorngv waac, Aa Die aah! Aa Die aah! Naaic maaih eix leiz gorngv oc, mbuo maaih caux ninh jiu tong. Se gorngv ninh mv zoux mbuo nyei Die nor, mbuo daaih caux ninh gorngv waac ndaamv-jauv ndaamv-jung. Mv baac ninh zoux mbuo nyei Die, mbuo gorngv, Aa Die aah! Se gorngv mienh heuc meih zoux Aa Die nor, meih zuqc muangx longx weic zuqc naaic meih ninh benx meih nyei naamh nyouz, benx meih nyei fu'jueiv. Ging-Sou ninh gorngv, Zaangc Diex, tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Lugaa Sou 11 zaang da'2 yiemc oc. Mbuo daux gaux naaic, mbuo caux Zaangc Diex gorngv waac naaic, maaih eix leiz gorngv mbuo taaih ninh cing-nzengc nyei mbuox. Mbuo caux mbuo die gorngv waac naaic yaac fih hnangv nyei oc. Yie mv hiuv duqv gorngv oc, se gorngv jienv nyei mbuo buatc naaic, mbuo buatc haaix dauh mienh baac mbuo buatc ninh die caux ninh dorn gorngv waac buatc zuoqc nyei. Mbuo buatc ninh maa caux ninh sieqv gorngv waac zuoqc nyei. Fai mv gunv gorngv die caux dorn fai maa caux dorn fai mv baac buatc ninh mbuo ganh hmuangv doic buatc gorngv waac zuoqc naaic, mbuo zungv hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo maaih jiu tong nyei. Ninh mbuo maaih jiu tong nyei jauv, ninh mbuo maaih gorngv waac nyei jauv. Naaic longx nyei, ninh mbuo oix laanh taaih laanh yiem ninh mbuo hmuangv doic. Mbuo daux gaux yaac fih hnangv nyei oc. Daux gaux naaic da'yietv nyungc mouz deic naaic bun mbuo oix taaih Tin-Hungh. Mbuo gorngv ceng Tin-Hungh oc, gorngv waac naaic mbuo ceng Tin-Hungh weic zuqc bun mienh taaih Tin-Hungh. Naaiv se bun mbuo gorngv, Ziouv aac, yie zieqv duqv meih se dongh haaix dauh. Daux gaux naaic hnangv nor, mv zeiz mbuo tov nyei jauv, mv baac da'yietv nyungc naaic mbuo bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic dongh haaix dauh. Yesu ninh zoux nyungc zeiv ninh gorngv, Ih zanc yie tov Tin-Hungh, mv zeiz gorngv yie mv hiuv duqv meih haiz yie, yie hiuv duqv meih zanc-zanc haiz yie, mv baac yie tov weic bun mienh zieqv duqv, bun mienh haih taaih meih. Mbuo mangc taux die caux fu'jueiv oc, benx mbuo nyei fangx. Nyei fu'jueiv faix ziangh hoc naaic ninh gorngv waac mv maaih dauh hiuv oc. Mv baac weic zuqc yie haaix zanc hopv jienv ninh mbuo, ninh mbuo yietv nyiemv nor yie gauh hopv jienv ninh mbuo baaux nzung. Baaux nzung nor mv gunv ninh mbuo zoux haaix nyungc baac dangh naaic ninh mbuo sekv mi'aqv, longx mi'aqv. Ninh mbuo gorngv waac mbuox yie naaic, mbuo muangx mv hiuv oc. Weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei waac yie ganh hiuv duqv hnangv. Naaic weic zuqc ninh nyei fu'jueiv oc, yie dorh jienv ninh mbuo liuz ninh mbuo gorngv ninh mbuo qiemx zuqc longc haaix nyungc naaic, dieh deix zorngv mbuo mv hiuv duqv nyei mienh nor, naaic ninh mbuo gorngv daaih mv benx waac nyei waac. Mv baac mbuo zoux domh mienh nyei mienh naaic, mbuo hiuv duqv ninh mbuo gorngv nyei waac naaic haaix nyungc. Weic zuqc naaic mbuo dorh guenx ninh mbuo oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nqu hnangv oc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc nyei. Zeiz nyei hnangv, mbuo zoux domh mienh mienh mbuo hiuv duqv hnangv. Mv maaih dauh hiuv duqv mbuo fu'jueiv qiemx zuqc nyei, mv baac mbuo hiuv duqv nyei. Weic zuqc mbuo maaih jiu tong oc. Daux gaux yaac fih hnangv nyei. Mbuo gorngv, mbuo mv daaih gorngv mbuo taaih Tin-Hungh hnangv. Nzunc baav naaic mbuo zungv hiuv duqv mbuo gorngv haaix nyungc, weic zuqc mbuo maaih nyei sic hniev haic yiem mbuo nyei maengc. Mv baac Singx Lingh tengx mbuo hiuv duqv dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Yiem mbuo hnyouv naaic mbuo zungv gorngv cuotv, Tin-Hungh zungv hiuv duqv. Da'nyeic nyungc daux gaux nyei mouz deic naaic se tov Tin-Hungh longc mbuo oc, longc mbuo ei ninh nyei za'eix yiem naaiv norm seix zaangc. Mbuo daux gaux naaic hnangv nor, mbuo tov Tin-Hungh longc mbuo ei ninh nyei za'eix yiem naaiv seix zaangc weic zuqc mbuo nyei maengc naaic maaih mouz deic nyei, ninh zeix mbuo daaih naaic. Daux gaux naaic mv zeiz gorngv mbuo heuc tin-dorngh fai heuc Tin-Hungh daaih tengx mbuo zoux haaix nyungc. Maaih deix mienh naaic hnangv nor, ninh mbuo daux gaux naaic hnangv jangx zunc Tin-Hungh, Ziouv aah, zoux naaiv zoux wuov, tengx naaiv tengx wuov. Mv zeiz. Mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, tov Tin-Hungh naaic zunc Tin-Hungh daaih zoux weic mbuo, liuz mbuo duqv daaih nor zoux daaih tengx mbuo ganh. Naaic mv zeiz hnangv nor. Daux gaux naaic mv zeiz mbuox Tin-Hungh gorngv mbuo oix longc naaiv oix longc wuov, fai bun naaiv bun wuov. Maaih ziangh hoc mbuo qiemx zuqc tov nyei, maaih ziangh hoc mbuo qiemx zuqc daux gaux tov Tin-Hungh nyei. Mv baac daux gaux naaic, mbuo zuqc jangx jienv oc. Daux gaux naaic mbuo zuqc tov Tin-Hungh longc mbuo haih ziangh duqv horpc yiem naaiv seix zaangc, bun mbuo haih longc duqv mbuo yiem dongh ninh nyei program, ninh nyei eix leiz yiem naaiv seix zaangc dongh Tin-Hungh liuc leiz ziangx zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mv zeiz gorngv tov Tin-Hungh bun naaiv bun wuov, mv baac Ziouv aah, tov bun yie haih ziangh duqv horpc weic meih. Da'faam nyungc daux gaux nyei mouz deic oc, se jiu tong gorngv waac caux Zaangc Diex. Meih caux yie zuqc daux gaux oc, weic zuqc daux gaux naaic caux Zaangc Diex gorngv waac. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei gorngv taux mbuo gorngv Zaangc Diex gorngv taux daux gaux nyei waac. Yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 17 yiemc ninh gorngv, yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Yiem Ko^lo^si Sou 4 zaang da'2 yiemc ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc zanc-zanc jienh daux gaux, ging jienv hnyouv yaac laengz zingh Tin-Hungh. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'6 yiemc gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei Tin-Hungh, ei mbuo qiemx longc nyei, ninh ziouc tengx mbuo. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo daux gaux qiemx dongh mbuo qiemx zuqc nyei oc. Mv baac mbuo daux gaux naaic weic zuqc mbuo caux ninh gorngv waac. Hnangv yie hiuv duqv nor, mbuo jaa gox jienv mingh naaic, mbuo jaa qiemx zuqc mbuo fu'jueiv caux mbuo gorngv waac. Yie hiuv duqv pou-tong nyei mienh naaic ninh mbuo qiemx zuqc haic. Gox naaic ninh mbuo ndoqc jienv mingh oc, gox naaic ninh mbuo ndoqc jienv mingh. Weic naaiv ninh mbuo gox daaih ninh mbuo haiz ninh mbuo mv oix yiem, ninh mbuo ndoqc, ninh mbuo qiemx zuqc. Se gorngv maaih fu'jueiv-fun fai mbuo ganh nyei fu'jueiv dongh nitv jienv mbuo wuov deix aengx gorngv waac nor, mbuo gauh a'hneiv. Aengx maaih fu'jueiv-fun caux jienv mbuo gorngv waac nor gauh a'hneiv. Weic zuqc mbuo maaih qangx camv nyei oc. Gox baan naaic mbuo jangx taux zinh ndaangc loz-hnoi jauv. Fu'jueiv-fun haih haiz taux deix loz-hnoi jauv. Mv daaih naaiv fu'jueiv-fun aengx bun mbuo aengx haih lunx deix ziangh, weic zuqc mbuo buatc ninh mbuo. Mbuo jienv nyei oc, mbuo maaih fu'jueiv naaic mbuo zungv haih oix jiu tong. Zaangc Diex fih hnangv nyei. Daux gaux naaic caux ninh jiu tong. Ging-Sou heuc mbuo jiu tong caux ninh. Mv daaih naaiv mbuo yaac qiemx zuqc jiu tong. Ging-Sou naaic maaih ziex norm dorngx oc, heuc mbuo zuqc mingh fatv, nitv fatv ninh, oix zuqc caux ninh daux gaux, oix zuqc mv daaih naaiv jienv nyei gorngv taux mbuo, mbuo gorngv mbuo mouz laanh mienh naaic mbuo buatc taux nyei nyungc zeiv naaic Yesu nyei maengc. Yesu ninh ganh zoux nyungc zeiv weic zuqc Yesu daux gaux biux mengh gorngv mbuo zuqc daux gaux oc. Dongh Yesu benx baamh mienh nyei ziangh hoc, yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc naaic ninh daux gaux. Ninh hnangv nor daux gaux oc. Ndaangc ninh jiex wuom nyei leiz ninh daux gaux. Ndaangc ninh sin duqv goiv yienc nzengc ninh daux gaux. Ndaangc ninh ding ziepc nzaangc jaax ninh yaac daux gaux. Ninh ndaangc ninh ginv sai-gorx mbuo ninh yaac daux gaux. Nzunc nzunc dongh haaix nyungc jienv nyei sic ndaangc naaic ninh caux Zaangc Diex jiu tong ndaangc. Ninh gorngv ninh mv zeiz ei ninh ganh za'eix, ninh ei Zaangc Diex za'eix. Daux gaux naaic hnangv nor, mbuo tov Tin-Hungh ei ninh nyei za'eix cuotv daaih, mv zeiz mbuo nyei ei mbuo nyei za'eix. Weic naaiv daux gaux naaic mbuo oix zuqc daux gaux duqv horpc, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac se haih horpc oc. Naaiv jienv nyei da'feix nyungc mouz deic gorngv taux daux gaux oc, se mv zeiz gorngv tov bun baamh mienh nyei eix cuotv daaih. Maaih deix mienh ninh mbuo daux gaux naaic tov gorngv, O, Ziouv aac, tengx naaiv bun nyungc cuotv daaih nor yie nyei maengc longx haic. Tov nyungc cuotv daaih nor daaih tengx duqv yie haic aqv. Zorqv yie sienx liuz hnangv nor daaih longx haic aqv. Daux gaux naaic mv zeiz tov bun baamh mienh nyei eix cuotv daaih yiem tin-dorngh oc, liouc cuotv daaih hnangv ei mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Mv baac daux gaux naaic tov Tin-Hungh nyei za'eix cuotv daaih yiem naaiv baamh gen ei ninh nyei za'eix. Maaih eix leiz gorngv mbuo daux gaux naaic mv zeiz gorngv oc, tov bun weic naaiv weic naaiv, bun naaiv bun wuov, zorc naaiv zorc wuov. Maaih ziangh hoc mbuo tov ninh tengx mbuo zorc mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc mbuo tov dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac gauh jienv jiex naaic mbuo tov mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh. Naaic gauh jienv jiex oc. Daux gaux nyei mouz deic naaic hnangv nor, da'nyeic nyungc yie bun mbuo mangc taux daux gaux nyei nyungc zeiv. Naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux daux gaux nyungc zeiv weic zuqc maaih deix mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo gorngv, Yie mbuo mv hiuv duqv hnangv nor daux gaux niaa. Daux gaux naaic hnangv haaix nor zoux? Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv daux gaux nor, se gorngv mbuo yiem jienv ndau nor mbuo haiz mienh gorngv nor ninh mbuo zuotc jienv mienh naaic benx waac-nzamc fai ni? Se gorngv dauh mienh daaih ninh gauh haih nzamc duqv waac longx nor daaih ninh gauh daux gaux duqv Tin-Hungh haiz fai ni? Mv baac oix bun mbuo mangc taux Yesu njaaux taux ninh sai-gorx mbuo gorngv taux daux gaux nyei nyungc zeiv oc. Ninh gorngv hnangv naaiv nor gorngv nor, mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv oc. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo daux gaux nor, mbuo hnangv naaiv nor gorngv. Mv baac naaic mv maaih eix leiz gorngv mbuo zuotc jienv ninh deix waac gorngv. Maaih eix leiz gorngv naaiv se nyungc zeiv naaic hnangv nor. Nyungc zeiv hnangv nor yiem naaiv oc, yiem Matv^taai Sou ninh dorh daaih njaaux taux biei nyungc jauv. Daux gaux nyei nyungc zeiv nor maaih biei nyungc jauv. Yiem Matv^taai Sou 6 zaang, Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo nyungc zeiv naaic hnangv nor. Mv deix biei nyungc nyungc zeiv naaic biux mengh taux gorngv mbuo daux gaux nyei jauv naaic hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, daux gaux nyei mienh jiez gorn oc, oix zuqc lengc jeiv nyei yiem ninh mbuo maengc daux gaux. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo yiem naaiv jiu-baang daux gaux, mbuo maaih ziangh hoc mbuo gapv zunv daaih cuotv qiex daux gaux, mbuo maaih ziangh hoc mingh ziex norm dorngx daux gaux. Mv baac gauh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc naaic, jiez gorn mbuo ganh zuqc lengc jeiv daux gaux. Daux gaux mbuo yiem mbuo nyei maengc lengc jeiv liuz, mbuo se daaih dorng zuangx daux gaux. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Matv^taai Sou 6 zaang 6 yiemc gorngv, meih daux gaux nyei ziangh hoc oix zuqc bieqc gen mingh guon jienv gaengh caux meih mangc maiv buatc nyei Zaangc Diex gorngv waac. Hnangv naaic meih nyei Zaangc Diex, dongh mangc maiv buatc meih gem jienv zoux nyei sic, ziouc bun zingh nyeic meih. Ninh gorngv taux mbuo buatc maaih deix beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh, ninh gorngv taux zinh ndaangc Faa^li^si mienh maaih ziex nyungc, ninh mbuo yiem dorng zuangx daux gaux gorngv mbui nyei hnangv oc. Mv baac naaiv jienv nyei maaih ziangh hoc Ging-Sou njaaux jienv mbuo zuqc yiem dorng zuangx gorngv, mv baac camv nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaic, zuqc yiem lengc jeiv nyei daux gaux. Naaiv janx nyei waac heuc private prayer oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc lengc jeiv daux gaux liuz, mbuo zuangx jienv, daaih zuangx jienv mienh aengx juangc jienv daux gaux. Naaiv jienv nyei hnangv nor, Tin-Hungh haiz nyei dorng zuangx oc, mv baac Tin-Hungh yaac haiz. Janx nyei waac ninh gorngv, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac naaic, qiex faix jiex nyei qiex dongh Tin-Hungh haiz. Tin-Hungh gorngv waac mv baac dongh qiex faix jiex nyei qiex dongh mbuo haiz, dongh mbuo sekv nzieqc nyei ziangh hoc, mbuo muangx nyei ziangh hoc. Da'yietv nyungc jiex mbuo daux gaux naaic, zuqc jiez gorn yiem lengc nyei dorngx, yiem mbuo ganh nyei private life, yiem mbuo lengc jeiv nyei maengc, lengc jeiv nyei dorngx oc. Naaiv naaic lengc jeiv dorngx haaix ndau oc? Ging-Sou ninh gorngv bieqc ninh nyei dorngx, gem jienv nyei dorngx naaic, bieqc cie mienh daaih lengc jeiv nyei dorngx oc. Mbuo mingh haaix norm dorngx baac, yiem haaix norm dorngx baac dongh mbuo lengc nyei dorngx naaic, dongh mv maaih mienh nyauv zuqc mbuo, mv maaih mienh mangc taux mbuo nyei ziangh hoc, haaix norm dorngx baac, mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx baac, mbatc mbiauz njiec ndoqv mv baac mbuo ganh lengc nyei yiem norm ndoqv hlen, mbuo yiem wuov haih daux gaux nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Daux gaux tov Tin-Hungh oc, mbuo gengh buatc Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv nzueic. Maaih ziex nyungc naaic lengc nyei haih hnangv nor daux gaux. Da'nyeic nyungc daux gaux nyei mienh oix zuqc ziepc zuoqv nyei. Yiem Matv^taai Sou 6 zaang 7 mingh taux 8 oc, nyungc zeiv hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, meih zuqc jiez gorn yiem lengc nyei dorngx, gem jienv nyei dorngx. Da'nyeic nyungc oc, meih oix zuqc ziepc zuoqv nyei daux gaux nyei mienh. Yiem Matv^taai Sou 6 zaang 7 mingh taux 8 ninh gorngv, meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc maiv dungx paan mingh puoqv nzuonx nyei gorngv hnangv maiv gaengh hiuv Tin-Hungh wuov deix mienh nor. Ninh mbuo laaic duqv gorngv camv, Tin-Hungh cingx daaih muangx ninh mbuo, haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Maiv dungx hnangv ninh mbuo nor zoux. Meih mbuo maiv gaengh tov meih mbuo Zaangc Diex jaa-ndaangc hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc nyei. Da'nyeic nyungc daux gaux nyei mienh oc, zoux nyungc zeiv naaic oix zuqc benx ziepc zuoqv nyei mienh. Mv zeiz gorngv meih gorngv camv Tin-Hungh haiz oc. Nzunc baav naaic meih buangh zuqc domh sic, meih mv haih gorngv, gorngv nyei joux waac Tin-Hungh haiz nyei. Meih mv gaengh tov Tin-Hungh zungv hiuv duqv meih qiemx zuqc nyei. Maaih deix mienh naaic gaax hnangv nor, ninh mbuo hnamv jienv naaic, ninh gorngv, se gorngv mbuo mv gaengh tov zuqc nyei, Tin-Hungh zungv hiuv duqv nyei, hnangv nor naaic meih daux gaux caux haaix nyungc? Hiuv duqv oc, aengx gorngv nzuonx taux mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc. Se gorngv mbuo maaih fu'jueiv mingh doqc sou, mbuo hiuv duqv nyei oc. Ih zanc mbuo fu'jueiv mingh doqc sou, mbuo hiuv duqv mbuo fu'jueiv qiemx zuqc haaix nyungc. Mbuo fu'jueiv qiemx zuqc lui, qiemx zuqc houx, qiemx zuqc heh. Ninh mbuo mv gorngv mbuox mbuo lorqc, mv baac mbuo hiuv duqv mingh doqc sou, maaih ninh mbuo doic maaiz siang-lui-houx, mbuo hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac mbuo fu'jueiv daaih gorngv, Ov, die aac, yie qiemx zuqc mv laengc heh, weic zuqc maaih nyungc heh nor yie gauh tiux duqv longx deix, maaih nyungc lui nor yie aengx gauh haiz laangh deix. Hnangv nor mbuo maaiz naaic bun mienh weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei, mv baac ninh mbuo aengx gorngv mbuox mbuo nor, mbuo gauh a'hneiv tengx ninh mbuo. Weic zuqc ninh mbuo bangc taux mbuo oc, fih hnangv nyei. Mbuo nyei Zaangc Diex hiuv duqv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc nyei, mv baac mbuo tov naaic biux mengh gorngv mbuo bangc kaux ninh. Naaiv jienv nyei oc, mv baac mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei tov. Mv zeiz paan mingh puoqv nzuonx laaic duqv yie nzamc muonc gorx liuz gorngv ziex nzunc ziex nzunc daaih Tin-Hungh haiz. Mv baac naaiv Ging-Sou yaac njaaux jienv oc. Janx nyei ma'gaa waac gorngv persistent. Oix zuqc mv zeiz gorngv, gorngv mingh gorngv nzuonx daaih dongh wuov deix waac, mv baac mbuo zuqc nyouh nyei tov Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv tov nzunc liuz daaih Tin-Hungh mv muangx liuz za'naaic mv tov, mv zeiz. Mbuo zuqc jorm hnyouv tov, Ziouv aac, horpc meih za'eix. Nzunc baav Ziouv gorngv mv gaengh dau mbuo nyei ziangh hoc naaic, mv zeiz gorngv ninh mv dau, mv baac zuqc mv horpc ziangh hoc. Da'yietv nyungc oc, daux gaux nyei nyungc zeiv naaic, da'yietv mbuo zuqc jiez gorn yiem lengc. Da'nyeic nyungc oc, meih zuqc ziepc zuoqv nyei, daux gaux nyei mienh zuqc ziepc zuoqv. Da'faam nyungc oc, daux gaux oix zuqc ei Ziouv nyei eix. Matv^taai Sou 6 zaang 10 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei za'eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih za'eix cuotv daaih nor. Daux gaux naaic mv haih ei nyei hnyouv oc. Mbuo buangh zuqc mienh nyei sic, buangh zuqc mienh maaih naanc zingh, mbuo haiz ei mbuo nyei hnyouv nor, mbuo gorngv gengh oix bun ninh mbuo longx gorx. Ei mbuo nyei hnyouv naaic horpc zuqc hnangv nor, horpc zuqc hnangv nor, horpc zuqc hnangv nor. Mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor, mbuo gengh oix gorngv hnangv nor. Mv baac mbuo gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aac, ei nyei hnyouv fai? Deix baav ei Ziouv nyei za'eix, nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei sic, Tin-Hungh bun mbuo njaaux taux mbuo ziex nyungc. Corc mbuo mv buangh zuqc sic, mbuo mv hoqc taux, nzunc baav mbuo buangh zuqc naaic, mbuo haih hoqc duqv taux Tin-Hungh. Zoux mbuo nyungc-nyungc cuotv daaih naaic ei Tin-Hungh nyei za'eix, bun ninh mbuo haih diev duqv, bun ninh haih bieqc hnyouv Tin-Hungh. Tov horpc Tin-Hungh nyei za'eix naaic hnangv nor. Da'feix nyungc oc, mbuo daux gaux nyei mienh, daux gaux nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv guangc zuiz. Daux gaux mienh oix zuqc maaih hnyouv guangc zuiz weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Da'yietv nyungc, daux gaux nyei nyungc zeiv naaic oix zuqc jiez gorn yiem lengc nyei. Da'nyeic nyungc oc, daux gaux nyei mienh oix zuqc ziepc zuoqv. Da'faam nyungc, daux gaux nyei mienh oix zuqc ei jienv Ziouv za'eix. Da'feix nyungc, daux gaux nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv guangc mienh nyei zuiz. Matv^tai Sou 6 zaang 14 taux 15, Yesu lengc jeiv njaaux taux naaiv oc. Yesu ninh hnangv nor gorngv, Se gorngv mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac guangc bun ninh mbuo nor, meih mbuo nyei tin-dorngh Diex yaac guangc meih mbuo nyei zuiz. Naaiv jienv nyei nyungc njaaux taux mbuo, sorng mbuo daux gaux oc, nyungc zeiv daux gaux naaic, ninh mbuo gorngv taux gorngv, Ziouv aah, tov meih guangc nyei zuiz hnangv yie guangc mienh nyei zuiz nor. Tin-Hungh guangc liuz nyei zuiz, yie gengh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh naaic gengh longx haic. Weic zuqc Tin-Hungh nyei en-zingh longx haic liuz, mienh zoux haaix nyungc dorngc yie baac mv maaih haaix nyungc bun yie dongh hiev haic, bun yie mv haih guangc, weic zuqc yie nyei zuiz naaic hiev haic oc. Mv baac Tin-Hungh zungv haih guangc nyei. Se gorngv Tin-Hungh saauv jienv yie nyei zuiz hnoi-hnoi hnangv yie saauv mienh nyei zuiz nor, saauv mv hingh, weic zuqc yie hnoi-hnoi zoux zuiz dorngc nyei Zaangc Diex. Mv baac laengz zingh nyei oc, yie nyiemc nyei zuiz, yie tov Tin-Hungh ninh ziouc guangc nyei zuiz. Naaiv jienv nyei bun mbuo benx fangx zeiv bun taux mbuo biei nyungc. Mbuo haih caux Zaangc Diex daux gaux nyei waac. Mbuo haih heuc ninh zoux mbuo nyei Zaangc Diex, heuc Aa Die oc, fai Zaangc Diex, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Mv zeiz Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo tov naaic, mbuo tov ninh, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz. Ziouv aah, yie tov meih guangc nyei zuiz, yie zipv meih oc. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih gorngv, Aa Die aah, Zaangc Diex, tov ninh. Ging-Sou ninh gorngv yiem Lomaa Sou 8 zaang 14 taux 17 ninh gorngv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh wuov deix benx Tin-Hungh nyei dorn mi'aqv. Meih mbuo zipv nyei Singx Lingh maiv zeiz hoic meih mbuo zoux nouh, bun meih mbuo gamh nziex. Singx Lingh bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo ziouc kaux Singx Lingh heuc Tin-Hungh, Aa Die aah, Aa Die aah. Mbuo haiz mbuo nyei fu'jueiv heuc mbuo zoux Aa Die naaic gengh longx haic oc. Yie mv hiuv duqv mbuo hnangv nor jangx taux fai. Zinh ndaangc lorqc, maaih deix ninh mbuo gorngv mbuo nyei auv yungz gu'nguaaz naaic, mbuo yiem ga'hlen oc, zungv mbuo mv hiuv duqv. Mv baac yie mbuo ih zanc lunx baan ganh nyungc nyei oc, yie mbuo auv yungz gu'nguaaz nor, yie mbuo souv jienv ga'hlen, yie souv jienv ga'hlen oc, mv haih zoux haaix nyungc mv baac orn hnyouv. Mv baac yietc nyungc jienv nyei oc, yiem wuov ga'hlen naaic yietv yungz gu'nguaaz daaih oc, haiz ngaeqv dangh cuotv oc. Ndie-sai, Meiv Guoqv deic-bung ndie-sai naaic, ninh mbuo daaih mv nzaaux mv zoux haaix nyungc, bouh jienv zaic cunv jienv meih oc, heuc meih japv ninh ga'sie nutv nor. Meih daaih a'hneiv gorx, Janx gorngv naaiv meih zoux die nor, zinh ndaangc naaic mv gunv meih gorngv taux haaix nyungc, daaih ga'nziex baac norm hoc mv haiz taux haaix nyungc mi'aqv. Ninh gorngv, Ov, meih zoux die meih lorh, a'hneiv haic meih zoux die nor, gengh se haiz hnyouv, gengh haiz hnyouv gengh longx gorx, gengh waac naaic mv maaih dorngx gorngv, gorngv benx die nor joux waac wuov. Yie hiuv duqv mbuo benx maah fai, yie mangc ziex dauh dongh ninh mbuo yungz gu'nguaaz haiz kouv baac yungz ninh buatc Janx yie horpc gu'nguaaz bun ninh mbuo buatc haaix jangx mun nyei jauv buatc longx nzengc. Naaiv naaic gengh jienv nyei nyungc oc, mbuo haih heuc ninh zoux mbuo nyei aa die naaic, gengh longx haic weic zuqc mbuo maaih nyungc jiu tong. Nyei lorz zoux die nyei mienh, haiz fu'jueiv heuc mbuo zoux die naaic gengh mbuo nyei waac gengh mv maaih dorngx gorngv aqv. Mbuo hiuv duqv ninh mbuo bungx hnyouv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei gong yaac gengh camv haic, gengh benx lengc jeiv nyei, weic mbuo maaih jiu tong nyei relationship. Mbuo mingh taux ndau mbuo gorngv, Ov, meih dorn hnangv haic meih, meih sieqv hnangv haic meih, mbuo zungv haiz a'hneiv gorx, weic zuqc daaih mbuo nyei nziaamv-fei, mbuo nyei fangx. Mbuo gorngv mbuo naaic hnangv haic mbuo nyei Zaangc Diex, mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Maiv hnamv gaax meih Zaangc Diex mv a'hneiv fai oc? Ninh gorngv oc, mienv daaih gorngv ninh, mienv daaih gorngv ki ninh, ninh gorngv oc, Mbuo buatc nyei, yie nyei naamh nyouz heuc Yopv nor wuov dauh wuov, ninh gengh gan longx haic yie. Ninh ndongc haaix a'hneiv oc, mbuo mienv oc, ninh gorngv, Meih daaih ki deix ninh nyei naamh nyouz, mangc gaax wuov dauh, nyei wuov dauh naamh nyouz gengh gan longx haic yie. Mbuo mv sienx hnangv nor, mbuo zoux die mienh oc, mbuo mv baac gorngv, Naaiv dauh naaic nyei dorn, naaiv naaic nyei dorn naaiv, maaih haaix dauh mv a'hneiv oc? Naaiv jienv nyei mbuo daux gaux oc. Yiem Ging-Sou naaic, maaih mienh daux gaux camv nyei. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih camv nyei mienh daux gaux. Mv baac dauh dauh mienh daux gaux naaic, ninh mbuo da'yietv oc, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc naaic, ninh mbuo tov Tin-Hungh bun ninh mbuo zoux nyei ei jienv Tin-Hungh za'eix zoux. Mv zeiz gorngv ei ninh mbuo ganh, ninh mbuo yaac mv tov dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei ndongc haaix camv. Mbuo mangc Baulo daux gaux, mbuo mangc yiem Loz-Ging Sou Ne^he^mai daux gaux, mbuo mangc Yesu daux gaux oc. Zoqc nyei daux gaux weic yie. Yiem naaiv daux gaux nyei waac mv maaih gorngv taux yie wuov joux waac. Mbuo mangc naaiv oc, mv maaih gorngv taux yie oc, tov bun yie naaiv, tov tengx yie naaiv, tov weic yie naaiv, mv maaih taux yie wuov joux waac yiem naaiv. Naaic lengc jeiv nyei oc. Njaaux taux daux gaux naaic mbuo mv focus, mbuo mv mangc taux mbuo ganh, mv baac mbuo mangc taux Tin-Hungh. Daux gaux se jienv haic weic zuqc Yesu nyei sai-gorx mv tov yietc nyungc. Hnangv mbuo hnamv taux dorh mbuo ganh nzuonx benx Yesu sai-gorx, zorqv Yesu nyei sai-gorx haih tov nyungc-nyungc haih tov duqv nzengc. Mv baac ninh mbuo mv tov diuh nyungc, ninh mbuo mv tov Yesu, Ziouv aac, njaaux yie mbuo zunh doz, Ziouv aac, njaaux yie mbuo mingh zorc mienh baengc, Ziouv aac, njaaux yie mbuo mv gunv mbuo oix an haaix nyungc baac. Ziouv aac, njaaux yie mbuo naaiv, njaaux yie mbuo mv gunv haaix nyungc baac. Mv baac ninh gorngv, Ziouv aac, njaaux yie mbuo daux gaux. Weic naaiv biux mengh gorngv daux gaux naaic gengh jienv haic bun taux mbuo. Da'faam nyungc oc, weic haaix nyungc ninh mbuo njaaux daux gaux? Weic zuqc daux gaux nyei qaqv oc. Daux gaux nyei qaqv naaic gengh jienv nyei. Daux gaux nyei qaqv naaic mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei waac. Weic naaiv se daaih gorngv heuc mbuo mv duqv nzamc mingh nzamc nzuonx, kuan mingh puoqv mbuonx nyei. Daux gaux nyei jauv naaic mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei waac, mv baac daux gaux nyei jauv, daux gaux nyei qaqv naaic, yiem mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Da'hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, yie gorngv taux mbuo fu'jueiv mbuo hiuv nyei oc. Mv zeiz gorngv nyei dorn gorngv waac da'gaam haic, mv zeiz gorngv nyei dorn gorngv waac da'haih gorngv haic liuz yie korv-lienh ninh fai yie hnamv ninh oc. Yie korv-lienh ninh, yie hnamv ninh weic zuqc ninh benx yie nyei dorn. Fih hnangv nyei oc. Mv zeiz gorngv mbuo gorngv waac da'gaam haic, gorngv waac da'yuoqc Tin-Hungh, haih gorngv haic waac mbiaangc haic liuz Tin-Hungh ziouc a'hneiv mbuo. Mv baac Tin-Hungh a'hneiv mbuo weic zuqc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh a'hneiv mbuo weic zuqc mbuo muangx ninh nyei waac. Tin-Hungh a'hneiv mbuo weic zuqc mbuo ei jienv ninh nyei za'eix zoux yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh a'hneiv mbuo weic zuqc mbuo heuc ninh zoux Zaangc Diex. Ninh gengh benx mbuo nyei Zaangc Diex weic zuqc mbuo sienx ninh, mbuo weic Yesu Giduc mbuo zipv ninh daaih benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo heuc ninh zoux Aa Die. Ninh dau mbuo daux gaux waac naaic weic naaic oc. Mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo gorngv nyei waac, mv baac mbuo qiemx zuqc gorngv nyei waac nyei, weic zuqc biux mengh taux mbuo caux ninh jiu tong. Mbuo zuqc caux Zaangc Diex jiu tong oc, cingx haih caux ninh gorngv waac. Mbuo nyei fu'jueiv ninh hiuv duqv nyei oc. Yiem go nyei, lauh lauh heuc nzuonx, lauh lauh nzuonx heuc nzuonx. Maaih deix yie dorh nyei dorn mingh ndiev mangc horqc dorngh oc, mv gaengh zuqc mv baac mingh wuov nziaauc liuz zuov dorh ninh mingh mangc horqc dorngh. Yie gorngv mbuox ninh, yie naaiv mingh nduoh hnyangx oc, se gorngv meih doqc jienv sou hnangv meih nor doqc nor, meih haih daaih naaiv horqc dorngh nyei. Yie nor gorngv mbuox ninh oc. Liuz yie nor gorngv liuz mbuox ninh, yie niouv jienv cie mingh, yie haiz, yie hiuv duqv deix mbuo domh mienh nyei hnyouv oc. Weic zuqc se gorngv mbuo fu'jueiv yiem jienv biauv haiz ganh nyungc nyei, fu'jueiv hlo daaih cuotv naaic, mv gunv gorngv ninh mbuo hlo nzengc, mbuo a'hneiv gorngv ninh mbuo mingh oc, mv baac da'haiz maaih norm hnyouv. Janx nyei waac mbuo gorngv fu'jueiv naaic domh mienh nyei hnyouv cuotv ga'nyiec daaih yangh jauv. So cuotv ga'nyiec daaih yangh jauv hnyouv naaic yiem gu'nyuoz dangv jienv oc. Mv baac mun nyei, mv baac yiem ga'nyiec naaic gengh maaih ziex nyungc borqv zuqc ninh mbuo, gengh bun mbuo nyei hnyouv mun. Mbuo gengh haiz gamh nziex, mbuo haiz oix goux jienv ninh mbuo. Mv baac mbuo yaac hiuv duqv gorngv oc, se gorngv mbuo mv bun ninh mbuo cuotv mingh oc, ninh mbuo mv haih ziangh ei Tin-Hungh nyei mouz deic. Mbuo zuqc bun ninh mbuo cuotv mingh ziangh ei Tin-Hungh mouz deic, mbuo nyei gong naaic dorh ninh mbuo hlo daaih. Yie hnangv hnamv taux naaic, zieqv duqv naaic. Ging-Sou ninh gorngv taux daux gaux nyei qaqv naaic jienv haic. Mv baac maaih haaix nyungc dangv jienv daux gaux nyei waac? Maaih haaix nyungc dangv jienv daux gaux nyei waac bun taux Tin-Hungh mv haiz mbuo gorngv nyei waac? Yie hiuv duqv nyei oc, hnangv mbuo baamh gen nor, se gorngv mbuo nyei fu'jueiv oc, yietc dangv mv muangx mbuo, mbuo gorngv haaix nyungc mv muangx, heuc caux mbuo yiem nor mv oix, biaux mingh mbuo ganh yiem nzengc, yietc liuz mv caux mbuo gorngv waac nor, nzunc baav ninh mbuo heuc daaih mbuo zungv haiz mv oix caux mbuo gorngv. Maaih hnangv nor nyei. Sienx Tin-Hungh mienh mv baac maaih nyungc oc, mbuo maaih nyungc dongh dangv jienv mbuo daux gaux nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, yiem I^saa^yaa Sou 59 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc. Zuiz zoux mbuo Tin-Hungh nyei mienh gorngv nyei waac dangv jienv, bun Zaangc Diex mv muangx mbuo nyei waac. I^saa^yaa Sou 59 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, Ziouv nyei buoz maiv zeiz nangv, maiv haih njoux meih mbuo. Ninh nyei m'normh maiv zeiz ndung, maiv haih muangx meih mbuo. Mv baac meih mbuo nyei zuiz bun meih mbuo caux meih mbuo nyei Tin-Hungh nqaeqv jienv. Meih mbuo nyei zuiz torngv jienv ninh nyei hmien, bun ninh maiv mangc meih mbuo yaac maiv muangx meih mbuo. Naaiv gengh jienv nyei bun taux mbuo oc. Yie hiuv duqv oc, zorqv oix maaih jiu tong naaic gengh zuqc mv maaih haaix nyungc nqaeqv jienv yiem gu'nyuoz. Weic naaiv jienv nyei mbuo zuqc laanh guangc laanh nyei zuiz, laanh nyiemc bun laanh. Zorqv maaih nqaeqv jienv naaic oc, mbuo maiv haih jiu tong hnangv Zaangc Diex nor. Zuiz naaic nqaeqv jienv bun mbuo Zaangc Diex mv muangx waac. Mbuo daux gaux naaic ninh mv zeiz gorngv ninh m'normh ndung, mv zeiz gorngv ninh m'zing mangc mv buatc, mv baac ninh mv muangx mbuo. Weic zuqc maaih zuiz dangv jienv. Weic haaix nyungc da'nyeic gorngv mbuox mbuo, weic zuqc haaix nyungc se gorngv mbuo zoux zuiz, Tin-Hungh mv haih dau mbuo daux gaux waac. Da'nyeic gorngv mengh nyei. Da'nyeic yiemc Ging-Sou, Singx Nzung Sou 66 zaang 18 yiemc, Se gorngv yie sueih zuiz yiem yie nyei hnyouv, Ziouv zungv maiv muangx yie. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz oc, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh muangx mbuo. Mv baac se gorngv mbuo maaih zuiz yiem mbuo nyei maengc, mbuo bun zuiz gunv jienv mbuo, mbuo bun zuiz morh linc jienv mbuo, mbuo sueih zuiz yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh mv muangx weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc naaiv hnangv nor. Mbuo nyei fu'jueiv naaic hnangv nor, bun taux fu'jueiv nor mbuo hiuv duqv, mbuo fu'jueiv naaic mv muangx waac oc, mbuo laaic duqv maaiz ga'naaiv daaih nduov ninh mbuo zoux ziangh horngh nor, naaic mv horpc mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc horpc oc? Weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz liuz mbuo maaiz ga'naaiv deic nduov ninh mbuo zoux horpc nor, ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei waaic nyei sic naaiv duqv zingh nyeic. Wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo ziouc zoux waaic jienv mingh nor, mbuo ziouc aengx nduov gauh camv jienv mingh. Tin-Hungh ninh mbuo mv baac mangc hnangv nor, se gorngv mbuo zoux zuiz, Tin-Hungh yaac gorngv meih zoux zuiz mv baac meih daux gaux nyei waac yie dau nyei. Nor bun mbuo duqv daamv gorngv yie zoux zuiz mv baac Tin-Hungh haiz yie daux gaux nyei waac nor, naaic daaih Tin-Hungh a'hneiv yie zoux nyei zuiz nyei. Liuz wuov zuqc hnoi naaiv mbuo zoux jienv zuiz mingh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zoux zuiz Tin-Hungh mv haiz mbuo daux gaux waac. Hnangv nor yie zuqc goiv yienc weic zuqc yie oix nyei Zaangc Diex muangx yie. Mbuo zuqc bun mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv gorngv se gorngv yie mv muangx waac, yie mv duqv dongh yie qiemx zuqc nyei, dongh yie mv duqv yie oix nyei, yie oix yie nyei oix nyei domh mienh tengx, yie zuqc muangx ninh mbuo nyei waac. Hnangv nor yie ziouc duqv dongh ninh mbuo oix bun nyei. Ninh mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Mbuo bun dongh ninh mbuo zoux waaic nyei sic, Tin-Hungh bun dongh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac zoux zuiz nyei sic naaic, bun mbuo a'hneiv gorngv laaic duqv zuiz naaic benx a'hneiv nyei sic. Weic naaiv jienv nyei oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv, Tin-Hungh mv zeiz m'normh ndung, mv zeiz gorngv ninh muangx mv haiz mbuo, mv baac weic zuiz nqaeqv jienv. Ninh mv oix bun mbuo weic mbuo zoux zuiz daaih gorngv, Ov, meih zoux zuiz mv baac yie a'hneiv haiz meih, a'hneiv tengx meih. Weic naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, zorngv mbuo zoux dorngc haaix nyungc naaic, mbuo ndortv mbuo nyei qangx. Yiem Meiv Guoqv deic-bung zorngv mbuo ei jienv ziex nyungc longx nyei sic oc, mbuo duqv ziex nyungc longx nyei. Mv baac zorngv mbuo ei dorngc nor mbuo oc, maaih ziex nyungc mbuo ndortv mbuo nyei privilege, ndortv baeqc fingx nyei privilege. Ziex nyungc. Fih hnangv nyei oc, tin-dorngh Diex fih hnangv, ninh hiuv duqv nzungh nyungc-nyungc. Mv baac se gorngv mbuo daux gaux duqv horpc, mbuo benx ninh naamh nyouz, ninh ei jienv ninh nyei za'eix zoux, ei jienv ninh za'eix dau mbuo daux gaux nyei waac. Naaiv gengh benx jienv haic yiem mbuo nyei maengc oc. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh haih saauv duqv nyei, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo maaih ziex nzunc dongh mbuo daux gaux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh tengx hnangv. Nor mbuo daux gaux taux ziex nyungc naaic mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gengh tengx mbuo, weic zuqc mbuo gengh tov ei jienv ninh za'eix. Naaiv naaic mv maaih haaix nyungc nyei za'eix dongh yie oix nyei, kungx oix ei Ziouv za'eix hnangv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc. Ninh gorngv, mbuo zoux baamh mienh nyei die, mbuo zungv oix longx nyei sic bun mbuo nyei fu'jueiv. Zaangc Diex naaic, dunh yunh cing-nzengc nyei Zaangc Diex naaic, ninh fungc mv oix longx nyei sic bun mbuo. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, meih mbuo haaix dauh zoux die nyei mienh, dorn tov mbiauz, meih mbuo bun naang fai? Dorn tov jaux, meih mbuo bun 12 ndaangh fai? Ndongc haaix waaic nyei domh mienh mv baac mv maaih haaix dauh tov njuov nyanc, mbuo bun ganh nyungc, bun la'bieiv ninh mbuo fai? Mv maaih haaix dauh nor zoux. Bun ndie-doc ninh mbuo fai? Mv maaih haaix dauh zoux. Mv gunv ndongc haaix waaic domh mienh mv baac oix bun longx nyei. Tin-Hungh naaic ninh longx haic bun mbuo. Ninh longx haic bun mbuo naaic, maaih haaix nyungc meih tov ei jienv ninh za'eix naaic, ninh ei jienv zoux. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo ndongc naaic waaic nyei mienh, zungv oix hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv mbuo fu'jueiv. Meih mbuo tin-dorngh Diex corc gauh oix ceix Singx Lingh bun dongh haaix nor, dongh horpc ninh wuov deix mienh. Ging-Sou ninh gorngv kuv mienh daux gaux, ninh nyei daux gaux nyei waac gengh maaih qaqv maaih lingc haic. Daux gaux naaic yienc mbuo nyei maengc. Daux gaux naaic yienc mbuo nyei maengc. Daux gaux naaic yienc mbuo nyei sic, yienc mbuo mangc nyei jauv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Ging-Sou ninh gorngv mv baac mbuo mv duqv oc. Yaagorpc Sou 4 zaang 2 taux 3 ninh gorngv, meih mbuo oix longc nyei mbuo mv duqv weic zuqc mbuo mv tov. Mbuo tov nyei mbuo mv duqv weic zuqc mbuo tov dorngc. Mbuo oix duqv mbuo zuqc tov horpc Tin-Hungh za'eix, ei Tin-Hungh za'eix. Hnangv nor mbuo zuqc zunv mbuo mangc taux oc, nor mbuo weic haaix nyungc daux gaux? Daux gaux oc, biux mengh gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong. Mv daan hnangv, mbuo hnangv nor daux gaux biux mengh dongh mbuo caux ninh hnangv nor jiu tong. M'daaih hnangv mbuo caux mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo hnangv nor gorngv waac hnangv nor jiu tong. Aa die, aa die, aa maa, aa maa, biux mengh gorngv mbuo hnangv nor jiu tong. Sorng mbuo mv maaih jiu tong naaic, mbuo nyei fu'jueiv zungv liuz aa die aa maa zungv taux daaih naaic. Naaiv jienv nyei oc bun mbuo. Daux gaux se mv zeiz tov Tin-Hungh ei mbuo nyei za'eix, mv baac daux gaux tov Tin-Hungh ei jienv ninh za'eix zoux yiem naaiv seix zaangc. Mbuo hiuv duqv zuiz torngv jienv mbuo nyei daux gaux nyei waac. Mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, zuqc guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv Ndaawitv gorngv nor, ninh nyiemc liuz zuiz, Tin-Hungh a'hneiv. Tin-Hungh a'hneiv ninh, muangx ninh daux gaux nyei waac. Mbuo mv maaih haaix dauh puix duqv. Mbuo yaac mv maaih haaix dauh zic duqv. Puix mv duqv, zic mv duqv, tov Tin-Hungh oc, zunc Tin-Hungh. Maaih deix mienh ninh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh ninh mbuo zunc. Ih zanc naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mbuo zuqc tov. Mbuo mv puix duqv gorngv heuc ninh zoux naaiv zoux wuov weic yie. Ziouv aah, meih nyei za'eix, meih nyei za'eix hnangv, meih zungv njoux yie daaih. Horpc meih nyei za'eix, ei meih za'eix. Tov meih ei jienv meih za'eix cuotv daaih. Tin-Hungh heuc mbuo caux ninh gorngv waac, heuc mbuo caux ninh daux gaux. Weic Yesu Giduc, weic Yesu Giduc oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo haih, Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih bungx laangc nyei mingh Tin-Hungh nyei weic. Yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo haih bungx laangc nyei mingh Yesu, Tin-Hungh nza'hmien weic Yesu Giduc zoux nyei gong, caux ninh gorngv waac. Mbuo zien nyei oc, mbuo haih heuc mienh tengx jienv mbuo daux gaux. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mouz laanh mienh, zipv Yesu nyei mienh, maaih Singx Lingh zoux gong yiem maengc nyei mienh, mbuo mouz laanh mienh haih bungx laangc nyei mingh caux Zaangc Diex gorngv waac. Yiem Hipv^lu Sou 4 zaang 16 yiemc. Weic zuqc ninh korv-lienh haic mbuo. Sorng mbuo hiuv duqv naaiv nor, bun mbuo bungx laangc nyei. Sorng mbuo mv haih nor, mbuo tov Tin-Hungh, Ziouv aah, njaaux yie mbuo daux gaux. Njaaux yie daux gaux caux yie jiu tong. Hnangv mbuo fu'jueiv nor, oix zuqc longc ziangh hoc. Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv nor jiu tong longc ninh nyei waac. Gorngv orv zuqc hnangv nor daux gaux. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo zuqc hoqc hnangv mbuo fu'jueiv nor zuqc hoqc caux ninh mbuo domh mienh jiu tong, juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, Zaangc Diex, yie ganh yaac fih hnangv nyei. Tov Ziouv njaaux yie hnangv nor daux gaux. Njaaux yie hnangv nor tov duqv horpc ei meih nyei eix, weic zuqc meih nyei eix biux mengh yiem naaiv Ging-Sou, bun yie haih bieqc hnyouv meih nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, weic bun yie haih daux gaux duqv horpc, haih caux meih gorngv waac, haih caux meih jiu tong, haih mv dorngc meih, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh da'hnangv fu'jueiv nor, maaih ziex nzangc mienh. Maaih deix kov hoqc cuotv seix daaih yiem Ziouv, ninh mbuo caux Ziouv gorngv waac se hnangv fu'jueiv lunx nyei gu'nguaaz caux ninh mbuo domh mienh. Maaih deix hlo deix hnangv mienh lunx mienh nor caux ninh mbuo domh mienh gorngv waac. Maaih deix gox nzengc aqv caux ninh mbuo domh mienh gorngv waac. Yietc nyungc maaih nyungc, yietc kang maaih kang, yietc nzangc maaih nzangc nyei, Zaangc Diex. Mv baac laengz zingh Ziouv yietc nzunc yietc kang dorh jienv ninh mbuo hlo deix hlo deix. Ziouv aah, yie mbuo zieqv duqv faix nyei ziangh hoc, yie mbuo camv nyei ziangh hoc, yie mbuo mv haih caux yie mbuo diex maac jiu tong. Hlo deix nyei ziangh hoc yietc nzunc yie mbuo aengx hoqc jienv deix gox daaih gauh haih jiu tong, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie mbuo zieqv duqv naaic baamh mienh nyei maengc zungv hnangv nor, bun yie mbuo jaa sienx Ziouv, jaa haih caux Ziouv gorngv waac, jaa haih jiu tong oc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo maaih haaix nyungc zuiz yiem yie mbuo maengc dongh nqaeqv jienv bun Ziouv mv haiz yie mbuo nyei waac, tov Ziouv bun yie mbuo ganh haih zaah, haih zieqv duqv, haih nyiemc yie mbuo zuiz, haih guangc yie mbuo zuiz, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv yie mbuo hiuv dingc, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo daux gaux ei jienv Ziouv za'eix, Ziouv meih haiz yie mbuo, mv daan meih haiz hnangv, meih yaac a'hneiv weic zuqc meih, yie mbuo biux mengh dongh yie mbuo bangc kaux meih. Zaangc Diex, laengz zingh bun yie mbuo maaih fu'jueiv, bun yie mbuo zoux domh mienh nyei mienh. Yie mbuo hiuv duqv dingc, Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh, mv gunv yie mbuo fu'jueiv leih ndongc haaix go, mingh ndongc haaix lauh, se gorngv yie mbuo duqv haiz ninh mbuo nyei qiex, duqv haiz ninh mbuo longx nyei, yie mbuo gengh a'hneiv haic. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo maaih deix leih Ziouv go, maaih deix yie mbuo lauh haic aqv, mv duqv caux Ziouv gorngv waac. Zaangc Diex, mv baac ih zanc mv zaih bun yie mbuo gengh haih goiv hnyouv nzuonx daaih, bun yie mbuo ih ndorm jiez gorn caux Ziouv gorngv waac oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo ih ndorm laengz zingh yaac sing weic dorh Tin-Hungh waac daaih bun mbuo, bun mbuo aengx haih mangc muonc taux caux Zaangc Diex jiu tong. Mbuo ganh hnamv taux naaiv za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh lengc jeiv nyei bun mbuo ninh nyei naamh nyouz haih caux ninh jiu tong. Mbuo hnamv taux diuh nyungc fingx ninh mbuo sienx ganh nyungc zienh fai sienx ziex nyungc naaic, ninh mbuo nyei mienh mv haih caux ninh mbuo zienh jiu tong gorngv waac. Tin-Hungh ganh hnangv nor gorngv yiem Ging-Sou ziex nzunc nyei, ninh bun ninh nyei douc waac nyei mienh fiev cuotv gorngv, naaic gaax mbuo nyei zienh, mbuo haih caux mbuo zienh jiu tong nyei fai? Liuz dau nyei waac gorngv mv haih, weic zuqc deix zienh naaic kungx zienh hnangv, mv haih jiu tong, mv haih gorngv waac. Mv baac mbuo maaih Zaangc Diex haih bun mbuo hnangv nor caux ninh jiu tong, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo maaih buonc haih caux ninh jiu tong gorngv waac. Mv diuh nzung naaiv mbuo oix baaux gorngv taux longx haic ziangh hoc yiem daux gaux nyei ziangh hoc wuov, mbuo baaux jienv bun mbuo ganh nyei hnyouv hnangv mv diuh nzung mv deix waac nor, mbuo caux Tin-Hungh daux gaux oc. Haaix zanc daux gaux mbuox Zaangc Tin-Hungh, tov meih njiec daaih zoux mbuo nyei Ziouv, dongh mbuo ngorc jienv daaih lorz tov Ziouv, nyungc-nyungc qiemx nyei ziouc bun duqv gaux. Se gorngv maaih nzauh caux zuqc zoux dongh, ziouc oix orn hnyouv caux ceix baengh orn. Haaix zanc hnyouv mauh buangh zuqc seix hnyouv, daux gaux tov Ziouv, mbuo ziouc duqv tengx. Haaix zanc daux gaux mbuo maaih baengh orn, mbuo nyei daux gaux faaux taux tin-dorngh. Yesu zuov oix gan ninh taux njien-youh nyei mungv, yaac zuov jienv buangv gouv mienh nyei hungh. Ceng Ziouv, Ziouv duqv zipv Ziouv nyei fuqv, taux wuov zanc maiv zuqc daux gaux aqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem ninh Dorn, Yesu Giduc. Ninh daic weic bun mbuo haih duqv ziangh jienv weic ninh. Ging-Sou ninh gorngv yiem Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc, se gorngv mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu, yaac longc hnyouv sienx Yesu, ninh daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Dongh mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux njang, bun mv gaengh sienx nyei mienh ninh mbuo haih zieqv duqv, weic zuqc ninh mbuo buatc mbuo zoux nyei kuv sic, ninh mbuo haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Tov Ziouv bun mbuo haih gan ninh, mv daan naaic hnangv, bun mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc weic bun ninh haih duqv horpc hnyouv. Tov bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc taux mbuo aengx duqv buangh nzunc.